Пӗлтӗр республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев общество инфратытӑмне вырӑнти пуҫарусене тӗпе хурса аталантарасси пирки хушу кӑларнӑччӗ. Нумай тӑрӑхра ҫак хушма пулӑшупа ӑнӑҫлӑ усӑ курнӑ. Акӑ, Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑм ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем хӑйсен ирӗкӗпе пушар хуралӗ йӗркеленӗ. Пысӑк ӗҫе тума пуҫарулӑх укҫи пулӑшнӑ. Чӑваш Сурӑм ял поселенинче пожарный служба йӗркелесе ярасси пин тахҫанах шухӑш пулнӑ. Мӗншӗн пин Чӑваш Сурӑм поселенинче питӗ ялсем нумай, 16 ял таран. Элӗк районӗнчен пожарный машин пин питӗ инҫетре яла ҫитес пулсассӑн 40 минут таран иртсе каять ҫак инициативный бюджет программипе. Ҫавӑнпа та проектсем турӑмӑр, веҫ хатӗрлерӗмӗр документсем. Халӑхран 215 процент пуҫтартӑмӑр, 20 процент пулать вӑл. Район бази пире тепӗр 20 процент, тепӗр 215 пин. И республика бази пире 643 пин. Пӗтӗмпе те пин кайса ларчӗ ҫак ҫурт. Миллион ӗҫтен пине. Пушар урхан пултӑр, нихҫан та пушар илсе кать веҫ, вырӑран юлать, лайӑххи пултӑр. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫӗнӗ ҫурта парнепе килеҫҫӗ. Чӑваш Сурӑмсен халӗ пушар сӳнтерекен машина пур. Вӑл яланах пирӗн патра дежурствӑра тӑнӑ вӑл. Эпир унпа халь яланах чупса, ӗҫлесе, пушар сӳнтерме ҫӳресе. Ак халь вара эпир юлашкинчен вара халь паян эпир уна вара халь вырӑсла каласан дежурствӑран снимать турӑмӑр та ӗнтӗ. И вара ак кунта илсе килтӗмӗр паян ӑна. Вот хумсене передавать. Юсавлӑ техника, чупакан ӗҫлекен техника вӑл. Кунта дежурство тӑма тытӑнаҫҫӗ вӗсем. Вӗреннӗ ачисем пур, пирӗн патра эпир унсене малтанах вӗрентсе кӑларнӑ ӗнтӗ. Чебоксарта ҫав пушар машинипе ӗҫлеме вӗрентсе кӑларнӑ ачисем пур кунта. Халь паянхи кун ӗнтӗ иккӗн ӗнтӗ вӗсем. Машинипе ӗҫлеме пӗлеҫ, шывне илме пӗлеҫ. Аслисен ырӑ тӗслӗхӗпе хавхаланса ҫӗнӗ ӑрурисем вӗсен ӗҫне малалла тӑсаҫҫӗ. Манӑн ҫитӗнсессӗн манӑн пожарный пулас килет. Халӗ эпир юный пожарный кружокне ҫӳретпӗр. Мана унта питӗ килӗшет. Пожарныйӑн вӑйлӑ, хӑвӑрт, хӑюллӑ пулмалла. Ҫавӑнпа та эпир спортпа та туслӑ. Халӑхпа вӗрсен хапха та уҫӑлать. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа килекен укҫан пархатарне Чӑваш Енри пур ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем те туйса курма пултараҫҫӗ. Ӑна валли халӑхӑн хӑйӗн ҫеҫ пуҫаруллӑрах пулмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Валерий Резюков.